a director ndi munthu yekhayo amene samaikonda UDF samalikonda banja la Muluzi angamakakamire kuti UDF ipange mgwirizano ndi DPP. Ndi munthu yekhayo amene ndi woyipa ndipo munthu amene dzina lake amatchedwa Kadeti. Banja la Muluzi ligwire ganyu kangati ku DPP. Banja la Muluzi ligwire ganyu kangati ku DPP. Anagwira ganyu otenga munthu amene sadzawalipire kalikonse nkumuyika pa mpando wa president Bingu wa Mutharika. Anawabwezera cha Unyolo Abakili pa airport, Mbama Shaniru pa airport. Imeneyo ndiye linali dipo la DPP kupitisa ku UDF. Anawabwezera cha kumanga atupere kulilongwe mpaka atupere kupezeka mu chipata cha Capital City Clinic. Dipo loti Bakili anagwira ganyu kampeni yosatopa mpaka kuchoka nsana chifukwa chosagona president. Kupanga kuti DPP, kupanga kuti Bingu apezeke pampando. Dipo lake kunabadwa DPP. China nchana anapanga atupere. Anagwira nawo ntchito a DPP kuwathandizira kuyendesa boma. Dipo lake linali cha kumusiya pa vice president 2019. Zitavuta mpamene 2020 anakamutenga atupere. Atatengedwa atupere anampanga ntchito yanji. Banja la Muluzi linawononga ndalama zambiri onse a DPP anangokhala pansi kumusira atupere yekha kampeni. Yekha kampeni yopanga atupere akuti akupangira DPP. Ganyu wachiwiri banja la Muluzi kugwira. Ndiye lero DPP je shotaso ikusowa munthu othamanga pa ground. Ndi pamene sopano akutumaniswa enano kuti muzika kakamiza atupere kuti tiye bwereso ukapangeso ganyuso ku DPP. Bale. Munthu omukonda atupere sangayankhule zimenezo. Munthu olikonda banja la Bakili la Muluzi sangayankhule zimenezo. Munthu weni wa UDF sangayankhule zimenezo kuuza anthu akulu a UDF kuti kapangeniso ganyu kachitatu. Kapangeniso ganyu kutangata kachitatu ku DPP. Munthu oikonda UDF sangayankhule zimenezo. Adani a UDF amene wawa akupanga zimenezi zina lawo ndi makadeti. Pali ena makadeti ananamizira kuvala za yero, ananamizira kuvala za yero. Ndamene mukuwaona apa kumakhala ngati nawo ndi a UDF akuifuna UDF ija kuti ipange gwirizano ndi DPP. Iya ndi zabodza ndi makadeti awa olata yankhola chawo chantundu ndi kadeti amene. Munthu amene akutsatira mmene zayendera ndale za dziko lino amayenda abambo lero tingamakhale pano. Kumauza anthu aku Muluzi kuti panga mgwirizano ndi anthu amene anakumangani. Tikamuuza atupere kuti panga mgwirizano ndi anthu amene anamanga bambo ako pa airport. Akuchoka kunja. Kuti kamuuza lero atupere kuti panga mgwirizano ndi anthu amene anatuma asitikali kumenya Mbama. Nthawi imene amamanga Bakili pa airport kumusinthira ndege kuti adzikwera ndege yopita ku Blantyre house arrest. Anamenyedwa makofi. Shaniu Dzimbiri. Shaniu Muluzi anamenyedwa makofi. Ndiye wina akanamizire kuti ayi ndi oikonda UDF adzikayuza UDF kapangeni mgwirizano ndi a DPP. Usawichi. Inata I have no problem. Nditamuona atupere akapanga mgwirizano mwina ndi Ford. Yes, because Bakili anagwira ntchito ndi bambo aka Enoke Chihana amene. I will not see a problem. Ntamona atupere akapanga mgwirizano ndi mwina chipani china chichosiya nyuwani. Let's say UTM. I will see kuti he's following his arguments. GZ. And I would recommend and be happy to see atupere akagwira ntchito ndi Malawi Congress Party. Ndi chipani chokhacho chimene bambo aka anachitumikira kwambiri moyo wonse wandale. Anatumikira chipani cha Malawi Congress Party. UDF anayitumikira for only 10 years. Dr. Bakili Muluzi. Only 10 years. Koma MCP moyo wawo wonse anaokhazikitsa kupanga MCP. Munjira ina atupere atapita ku MCP sana kalowe chipani cha MCP. Ayi. Wabwerera ku nyumba kwawo going where he belongs.
chofuka chokhacho chimene Bakiri Muluzi anayambira chipani cha UDF ndichifanya kuti Dr. Kamuzu Banda sanalokonzeka kuonesetsa kuti multi-party democracy iyambe. Akanakhala kuti Dr. Kamuzu Banda choyamba anavomereza kuti akalamba awalole anyamata aja achina Bakiri John Tembo apikisana ni democratic convention. Chachiwiri avomereze kuna kuti ndziko muno mukhale multi-party. Chipani cha UDF sichikanabwera. Chifukwa Bakiri anali kale munthu oti amapambana mu chisankho chija amatenga usekretary general. Secretary general ndi CEO wa chipani. So ngati amakwanitsa kuwagwetsa onse nkukatenga usekretary general. Sanali munthu wamasewera dziwane kuti nthawi imene kunalibe vice president wa chipani. Sanali munthu wamasewera ndi anali number 2 paka muzu. Sakanalephera kugwetsa anthu ena awa iya. Ndiye ngati patakhala kuti atupere akupanga ngweza ndi MCP. There's nothing wrong. Chifukwa MCP imene inayambana ndi Bakiri Muluzi si ilipoi. Hayi. 1994 kunaibe Dr. Chakwera kundale. Kunaibe Richard Chimwendo Banda ku MCP. Kunalibe achichola kuujeni kundale za ku MCP. Maina onse amene alipo panopa mutati mufuze nduna zonsezi ndiye generation Z yo imeneyo. Ngati atupere atapita kumene kuwatsera generation Z kumene koko. What's wrong with that? Banja sakakamiza. Mkazi, mwana wa mkazi kapena mwana mamuna sitima musankhira oti amange naye banja. Asankheka. Atupere alingati namwali amene akufuna kupeza mkazi kapena mamuna okwatirana naye. Timpatse ufulu apezeka. Osalibwebwe kakatile kwa ayi. Tiye ndikhala ndokhuzumuka tikhuzumuke. Ndikuyankhula izi kuchoka pasi pa mtima. I have no business of wheresoever Atupele goes. Koma let's withdraw this tendency of trying to dictate zochitika za Atupele. Kukanga Atupele yoyeka nkabebe mutu wake sumaini. That's wrong. That's wrong. Tikuila banja la Muluzi akudziwa yowaja ali ndi experience. Abakiri ali ndi experience. Atupele ali ndi experience. Akudziwa kuti titagwira ntchito ndi auje awatikamaliza bwinobwino. Asiyena apange zimene zozo. UDF akulu akudziwa asiyena apange kumene koko. Osachuluka ponzeru apo. Mwazimvera nokhalira Malawi pamenepo kulankhula kwa Agape Khombe pano pa Nyasa Voice Box pamene kuti ayi banja la Muluzi komanso chipani cha UDF chidathandiza anzathu chikonda chipani cha Democratic Progressive Party DPP kuti alowe mboma kuyambira 2004 kudzafika pa 2019 koma chimene analandira anthu akwa Muluzi komanso chipani cha UDF chinali chipongwe chokhachokha. Deule ndo unonso kuti a DPP mufuna kuti banja la Muluzi ligwireke ngati ganyu ku chipani chanu cha Democratic Progressive Party. Pano Monjolowezi pa Nyasa Voice Box mufuna kuti niwa Malawi musanachoke mutuuze maganizo anu pa nkhani imene alankhula Agape Khombe in the conversation below pompano pa Nyasa Voice Box.